Kaitor kaham. Kaitor kaham. Tini bo Swngchar-ni Kaitor-ni kok Swngchar-ni Kodok kukhe Swng laibo hablayana. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Dakti laibo hablayana. Keplayke Swng Kaitor-ni kok Swngchar-ni Kaitor kaham. Salima. Kaitor kaham. Rasna. Salom. Kaitor kaham. Kodok kukhe Swng hablayana laibo. Tei keplayke Kaitor-ni kok tini bo haina Swng yasak layana, receive kailayana. Kaitor kaham. Berniki. Beri lengkana. Khorang rok serai dam. Praise the Lord. Kaitor kaham. Okay, terong nasing te narok Kaitor tori tongmani. Hamari mani tongmani. Tebo keplay tongmani kok rok narok share klaimano. Muchungke. Praise the Lord. Kaitor kaham. Hallelujah, ojoy. Kaitor kaham. Praise the Lord, praise the Lord. Kaitor kaham. Chung miatam Swngchar-ni ke kaklay narok muito tongbai kuna.
Swngmia Swngchar-ni Chini thani je hamjak mung tongmano sabuni thani bahai ke yafarnai abo Swngmia Swngchar-ni praise the Lord. Tomung no te koroksa borok a borok Jisu bai thansang jak ngke a borok no swng bwkhao thai khlai rwi hamjaknai abo Swngmia Swngchar-ni Tomung no stranger haikaba sinia nuge borok ngke ba bono phatchake to bwkhao thai khlai rimia hake bono swng boma ke hamjagui man nogo kasa phaima jorang keba nogo bono comfort ke toniwi chamung kaham provide khlai achuk thai rui tei khan rui klaisa kok ba English kok thai be ke hospitality sinia nuge borok no ang bwkhao toniwile hamjagui manya phiaba ang bono an thani jeto hamjak mung tongo ba ang hospitality bai ke bono hamjagui mano okay tomung no a sinia nuge borok okay nang bai malanya ni slai sikang Kristo bai thansang yako phiaba nini hospitality nang bai amsung marok to kaham ke bol lamsok jakha aboni bagui bobo Kristo bai thansang hongkele bonobo bwkhao thai khlai redi okay bonobo bwkhao thai khlai riwi hamjak di borok hamya sikok dagai rapist sak phali sanai phanangra sitang podrepot ama hai hamya bai malayo ama hai hamya bai okay halong narna nango bonol bake hamjaknai bonol bwkhao tonnai da no bono bwkhao ta dakhudi bini hamya no phunugui bono lasima singsa ta khlaidi bini hamya no nang saiman phano avoid khlaidi ninro kaham tongmano yafardi okay bono kaham nang kaham se a kaham no phunugui nini hamjak munu phunugdi tale bo hamya hnai swngchar simani bai bo already swngchar ni borok bai satok pitok ekeba podrepot kebo neglensi khlaijagui tongo phiaba nini thani bo unique ta manna hingke nang bini hamya no saya okay nang manmani kaham a kaham bai mangsi nang bono halok narago okay bo tamung nai nini aroni a kaham no mannani sep manmani bai nini bisingni kaham no bobo bini bisingo accept khlainanai age klai sakeno bobo haino Kristo bai thansangnai afrole bonobo bwkhao toniwi hamjakdi amen rok srai ke khnawi ja tongan khorang rok network ani faisingo network rok kaidor kaham kodokukhe sabo elamba khuloknai khulokdi tei comment section e share khlairdi Hebrew chapter 13 verse 1 verse 2
Hebrew chapter 13 verse 1 and verse 2. Okay, kebo sekang manong ke bon share klai rateng. Okay, keep on loving each other as brothers and sisters. Yes. Kobrok we share clarity. Kristo tui no ke takhok khunei ngkhana rakhok khunei kaka. Kristo tui takhok khunei narok kiching narok hamjagei tonglai di. Siniarok no nogo kasariya ta tongdi. Baksa baksa sawi man ye phano. Swarirok no nogo kasar baikya. Ang patient translation pori tong khana di. No matter what, make room in your heart, okay, to love every believer. Nini bukhawo thai khlai radi. Jisu bai thansang jak, okay, Kristano Poitu Khlaikhe rokno. Aba haike hamjak dihni sao. No matter what, make room in your heart to love every believer. Nung haino Kristano subrai hini goshinai, Jisuno subrai hini goshinai, bakhabai Poitu Khlainai, okay, Kristo bai thansang jak borok hongke, bono nini bakhaw thai khlai radi. Aba haike hamjak di. Praise the Lord. Kaitor kaham. Verse 2. And show hospitality to strangers, for they may be angels from God showing up as your guest. Shinianuya borong nukhe sak nangya tangdi. Sabsi kaitoro horman shwari dangi tongka. Kebama borok shinianuya borong sak nangyang tiniwo. Hospitality, comfort klayang tiniwo. Nogo kasari yang tiniwo. Chamung kahamchari yang tiniwo. Tui khanri yang tiniwo. Asuk thai riyang tiniwo. Tamungka kaitoro hormani swari no se okay reject khlai tongbai kya aba hainungka okay tang hinke sinianu ge borok kunia kusia tang nin thani phainak laiba aw ar sikok bongi mano dagai bongi mano bufru sikok ba bufru swari bufru ba dagai dengi tongka bufru kaitoro hormani swari rogni tongka kaitoro horman borogni tongka nung to abono phatsa ke cheri nai mai nyang nai ble ambagino every stranger no bakhawlata dade sompoti bu phatsa ke bagir dihni samani ye malaike hospitality re dibono borom re dibono samung salanya joran ke samung provide khai di aka asuk thai re di tei khan re di sinianu ge borok no ake phatsa ke reject khlanya ta thangdi swari khobjagi thanga tamnai sa kaitoro horman swari hallelujah
Kaitor Honman borok khobjagi thanke. Aboni bagino जों Poitu Khlaikhe borokno khe bokhao thai khlai rwnai abo khe hamjaknai. Praise the Lord. Poitu Khlaikhe stranger sinano ge borok ba khlainai de khlaiya saimenya bono bakhe hamjaknai. Okay, bono nogo kasaroi tui khanroi chamung charoi man klaisa kok bai ke comfort khlai di bono bui ei ningba bui sibla angnon sini ama haya. Okay, nin thani Kristo tongo Kaitor tongo ba even Jisu ba haino joto non bin thani allow khlaio te comfort ke tonio same ningba ba hain khlai di borok hamya. Okay, ari non nin dosman pa nangra siteng bonolo baghe hamjaknai borok hamya ari dosman bono hunke bini ha chayano phupunogoi bono lasima singsata khlai di nini kaham no yafarei a kaham bai ke halok narak di ama ha ke hamjak di. Hallelujah. Kungma borok tamba jefru ari hini shiwo nasler jago chajagiango okay podre potke reject khlaio neglect khlaio. Okay, phiaba bo se hamyao klaijak ngai nono nasler pan tongkhana nung to kahamo ble a kaham bai ke bo bai halok narak di aba ke hamjak di bono bukhawla jaga ta khlai tar di. Okay, nini ari no bukhaw jaga thai khlai tar di stranger no bo patsa ke thai khlai tar di phia Poitu khlainai Jisu bai thansang jak nole thai khlai di. Hallelujah. Jefru stranger bobo Kristo bai thansang jak ni jeng srai afro bono thai khlai di. Jefru nini ari bobo hani Kristo bai thansang jak okay Poitu khlainai bodolo sokpayo bono bukhaw thai khlai di afro. Hallelujah. Tanglo o bukha mukha Kristo ni bagai simise Kristo gnang borok ni bagai simise Kristo bai kun lenen krei bonole bukhaw jaga khlai di miya hamjagile man hamjagi man chamung charoi nung roi asok thai roi borom roi hamjagi mano. Okay, kaham bai ke bono okay halok narage hamjagi mano phiaba bok Jisu no Poitu khlaina naya bo bai thansangai borok katalna naya hankele okay bono bukhaw thai khlai ri mi haise. Praise the Lord. Kaitor kaham ke khaklayo am sujorala srai khana bahai srai da norok yes nei norok response rimano kok to salaiman laya ba comment section yes hamjak mung no tui srai kha sabno bahai ke hamjak nai ang tini srai kha yes by i ni norok response rimano ake ang norni makhang to no huya ba o kubino o borok srai kha nile manogui take a next step thangi bano next topic o Kaitor kaham okay khoroksa srai khorok nei okay chalo Raswell Beryl Salina Saslang Takuk Jagadish. Yes, praise the Lord Kaitor kaham praise the Lord. Bele hambai abong ke miya ni topic no kisa highlight khlai mani tinin topic joda miya ni topic no sen kisa highlight khailayo dal tham borok no sen khagina laikya kaisa anke Poitu khlainai Kristo gnang te kaisa anke stranger te kaisa anke ari borok hamya. Okay, engra situng borok hamya ando kaham tongma ebang bono hamjaknai engra situng stranger ando kaham tongma ebang bono hamjaknai nogo kasarnai chamung sarnai nemu nangrnai okay borom rnai respect rnai
Piaba stranger sinenu ye borok hamya category sogi jak bono bkhao toni wile hamjagui manya but hamjak mutong mo baikang bono hamjagui mano ke sabono bkhao toni wile hamjagui man ke je borok Kristo gona bonole bkhao toni wile hamjagui mano tei Simon chidi nini permanent family member sabon ke o Kristo gona te kroksa nin takung nini bukuk nen Kristo gona borok katal Kaitor nukuni molbrum ning mani hai am borok Kristo gona borok katal kaitor nukuni molbrum ni bonol nang bkhao toni hamjagui manka tei Simon di permanent family members जों जतिनियाव जागाव के online थों offline थों हाके गोरोंलाय दंलाय माने ताङै मा गोरोंलाय जोंखो permanent family member गोबां ताखौ बुहुक दङ संसाराव हाके बुमा खरकसा बाय आचायलाय माने आमाहाय ताखौ बुखु ओके आमाहाय केनो बसंनि ताखौ बुखु केबो जत चिनि permanent या बाहायके एंके permanent साबंगे जे ख्रिस्ट गोनां हाके बरक a Kristo gonang bro bai tekrosa Kristo gonang bro Kristo no poitu khlaine bai tekrosa Kristo no poitu khlainai Kristo bai thansangjak tekrosa Kristo bai thansangjak aba hai borok se permanent family member permanent no kong kaisa amen okay fighting it next topic ga habilen tabu kubi kuminda nang saksang no goshi je nang Kristo no poitu khlaine hinai abos tabu sadi ang bkhabai no Kristo no poitu khlayo okay aba hainang nabla na tang hinke o Kristo no poitu khlai mani bai o Kristo no poitu khlai mani bai lekha baya blessings hamari Kaitor-ni Aroni sok payo te aba haikeno lekha baya ba wan sugui mania ama hai problem bahaino Swngchar-ni Aroni phayo Kaitor kaham praise the Lord Jeffro sung Jisu no bkhabai poitu khlayo bobai thansango Kaitor-ni Aroni lekha baya hamari sok payo okay abo haikeno unexpected wan sugui mania problem bahaino Swngchar-ni Aroni sok payo जों abono tino kuthuk ke जों बुजिलाय मा फासिं थांलायानो oromang nable Kaitor kaham elama klok lainai sing Romans chapter 5 verse 1 Romans chapter 5 verse 1 sab share kaine Kaitor kaham Romans chapter 5 verse 1 Therefore since we have been made right in God's sight by faith we have peace with God because of what Jesus Christ our Lord has done for us. Tabuk poitu khlaima bisingtei जों Kaitor bai kaham hunai ramja khaba जों chini subrai Jisu Kristo tei Kaitor bai gathawi manka Kaitor kaham aga khoroksa suk Bible study group o link share khlair di baksa live habai mai rongi tongkhana daily je Bible study khana nai rok so tini sing Bible study time no voice message bai khana layawi जों live ni bisingtei srungi tonglayo so khoroksa suk manke share khlair di specially group admin rok
jotole share khai manglak je group admin tongnai rok tomon live o tongo hongke share khai radi kaitor kaham tabuk poido khlaima bisingtui chung kaitor bai kaham honei romjak khaba chung chini subrai Jisu Christ tui okay okay chalo belai hambai raswell no patient translation share khlaima bagai a faith in Jesus chini poitu Christ Jisu hagetamung transfers God's righteousness to us wow kaitor kaham kwbang borok Jisu no nung poitu khode khlai hini singkangke khlaya hini kebo saya khlayo hini sana ni bang phiaba elam bago tam srai poitun khlayo hungke nung Kristo bai thansang jak bono poitun khlayo bobaino bono nini subrai hungke aba haikeno nung srai hingjak hungke tamo transfers God's righteousness to us kaitoni bebak soi sasuk jak kaham rok abo nin tan transfer khlai rajago wow kaitor kaham borok poitono tui amsuk srai ya Bible je sijak kokno je khnanai bujijak bo siminu poitono tui srai Swngchar-ni borok amsuk poitono tui srai ya o poitono tui srai ma bagai kama jorok kok banglai ma busung nugo tam nung bujiya da tam nung ana bishas khlaya da tam nung ana poito saya da okay ama haike borok arguments khailayo borok bai kok banglayo bakharok boi phunok layo tam bishas khlaya nangano ama hairoke okay borok rok no jesukpano bishas khlailayo hundi romdi example borok khoroksa te khoroksa no bishas khlaike a bishas khlaimani bai okay bebak romdi khoroksa borok nung bishas khlaike te khoroksa borok bin phajing nung bishas khlaike poito khlaike a bai bokun nini bini bank account ni rang no transfer khlai der bai no bini sompoti rong nini mung khlai der bai no ba bini bike tongkha bike bagi dar no bo haikaba bini gari tongkha gari bagi dar no nung khoroksa borok no bishas khlaike ta nung a borok no bishas khlaima bai a borok ni joto sompoti bonno no bagi reglak a borok ni joto tongmani rang ri gari okay chakri bonno no bagi reglak phiaba elam bago tamsa Jisu no poito khlayo hungke bobaino nung hungke transfers God's righteousness to us tamung sung Jisu no poito khlaimani bai Kaitor-ni bebak kaham soi chasukja chini bebak bontok rok logi no bebak transfer khlai rajago poito no khlayo hungke Kaitor kaham hallelujah bosung no wait khlai riya ambagin tam sab Kristo bai khoroksa phano Kristo bai thansang keno bo borok katala sengka ab logi sumsok logi cancel ngi thango hamya logi cancel ngi thango bemar logi cancel ngi thango poiton khlayo hungke a poito bukhungni poito ya ab bisingni poito na nangnai hallelujah ab ke bai dagi jaga ei poito khladi hada hamno na igna ba poito khlai ama haya bisingni hoite a poito na nangnai tomono bisingni hoite no poito hunke nang Kristo no poito khlayo hunke Jisu no poito khlayo hunke ab kubui jar no hunke logi no bebak Kaitor-ni righteousness Kaitor-ni bebak kaham Kaitor-ni joto kaham abo nini phaisingo nini bagi transfer khlai rajago nang jesukpano Swngchar-ni borok no bishas khlaidi poito khlaidi bini rang sak bini sompoti bono no transfer khlai reglak phiaba Kaitor ko login khlai ro poiton khlayo nang Jisu no hunke bebak nini bontogoi thango
sak kaham nini bontok molbrum ni langman nini bontok chuknaha nini bontok kathar nini bontok kubui nini bontok keplai nini bontok okay transfer khlairu kaitor kaham haga poitu khlaima bai sing tam man be bak kaitor naran kaham kaitor chungno transfer khlairu mane poitu khlaima bai sing kaitor naran be bak kaham no receive khlaima no asuk bai simi thak diba no teitam sako and okay he now declare us flawless in his eyes ani mokolo nang perfect flawless nang perfect ani mokolo no faults nini kuno chayakrei kaitor declare khlayo ani mokolo nini kun chayakrei ani mokolo nang perfect se ani mokolo nini kuno mistake krei you are flawless aba ke kaitor declare khlayo wow kemo borok are ni sao abun abo ni sao okay bobo hayabo wo sungsaro dormo ni nugui marang sugang ke yang tibo hai podre pod banglang mani ne jisu no marang khob khiblai ai abun abo am hai type ta bekharo sugo jisu no poito khlai mani borok dormo simi slai layo christian dormo ang kubun dormo tongmon taw christian dormo phage dormo so slai layo jisu no poito kus khlaiya yang la jisu dormo rona bagi pas phaya jisu bosa khlaiya bagi si phayo jisu molbun lama rona bagi si phayo jisu no chukna harana bagi si phayo jisu no bini joto kaham nini khlai rana bagi si phayo jisu no sumsok na karei aka kaplai kathar kaham majra karei khlaiya bagi si phayo pia borok jisu no tei dormo khlai pailaya jisu no tei dormo khlai pailaya borok okay a bising hoite je poito bono simino jisu nang simino nangno beba yafang busuk nangno nangnani sumsok no nakarido nangnani ani bagi cross sakao thango nangnani bagi bojago nangnani bagi kathini mesani thangi basao nangno bebak am hake je poito khlaine borok bo kaitonar bebak kaham kaitonar bebak kaham no receive khlaimano transfers ni sao transfer khlairo kaitor tamno bini bebak kaham no sabni bagai je jisu no poito khlaine bini bagai asuk bai thayako bo declare khlayo botam sani mokolo you are flawless ani mokolo nang perfect ani mokolo you are no fault ani mokolo you are tam sanai nini thane kun mistake you have no mistake hallelujah so the kaitor kaham ang borok no poito khlaima bai borok kun dina nama haike yafar glak ang nar bisas khlaima bai 10 taka phana yafano ba no sengsaro bella ke borok selfish sing bai kya aku borok kaitor yablei nang borok ni thane ko mane kaitor na sama ke nang asao o borok na sama ni slale nang kaitor na asa di kaitor thani khatung di poito khlai di jisu no beba nini bontok transfer khlai jaknai hallelujah teitamo declare khlaibo you are flawless nin te kun mistake rikya nang kaham se no fault no mistake you are perfect nang perfect se aba ke kaitor declare khlayo kaitor kaham taise tolapori fege singtam no this means we can now enjoy true and lasting peace khaksangma borok basrapsa esio tongke kisa khaksango kisa parko thangke kisa khaksango mui thogyangai mo thamyangi tongo jora mui koto kisa masake khaksango sengsani khaksangma hangke ei second ni bagai pheba kai je jisu no poito khlaine je khaksangma mano a khaksangma hangka lasting peace okay chamflai azat khaksangma no receive khlai mano je kubui no bkhabai jisu no poito khlaine ro hallelujah nang kubui no jisu no bkhabai poito khlaio hangke chamflaiya okay chamflai azat a khaksangma no nang receive khlainani shep mano
할렐루야. 사부 낭. 걸어 부숙동. 아짬 플레이어서 각성문화 낭나이로. 아짬 플레이어서 각성문화 낭나이로 걸어 부숙동으로 리플라이를 디. 아짬 플레이어서 각성마. 크리스토는 버카바이 포이투 클라이마 바이케 마누. 아짬 플레이어서 각성마 걸어 부숙 낭. 나는 낭능. 니니 박은 여보 나는 낭심이 사디. 할렐루야. 그러자 코락사포는 낭나이로. 그는 리플라이로 그러나 그리바. 너를 엔조이 카이통 나블레 나 스톱 더 카이시나이. 너로 레스폰스로 gang yang tibo. Okay, korokso nango. Nango. Kaitor kaham. Cham pleasure khaksang ma samnang. Tabu cham pleasure khaksang ma manya khuni ba cái nang man nango hun mak lai. Na already manjak da. Tangin ke oro je cheng tonglai ro. Cheng mia Jisu ni kok khana wa ma hai borro gya. Balukjak. Mia Jisu no poitu khlayo ama haya. Balukjak. Okay. Chamfle kaksangma nang nangu manino manyaku. Ani sungpa bai norokta phasi di piado. Nangu da na chamfle kaksangma mankada. Nangu bukun saya kredo. Nangu ke tini nari. To mung non neng angba chamfle jar kaksangma no mas manka. Nono tu yang belai kaksangwa haisi. Ketabung neng bo level sadi. Chamfle jar kaksangma nangu a level da. Nakeba angba chamfle jar kaksangma no mas manka. Ajago da boroneng. Hallelujah. Kaitor ban already declare se khlaijak. A declaration aba ani bagi kaitor agin khlai paikha. Perfect ne ano kaitor sakang perfect se. Hallelujah. You have no fault. Nini thani kun fault kroi. Kaitor ano declare khlai rejak se. Hallelujah. Nini kun mistake kroi ni kaitor ano saklai rejak se. Kaitor ni beba kaham ano transfer khlai reka. Ang manma balokha. Abo haida. Naka tini da nang naka manjak da already. Hallelujah. Nada nang ni saka to answer to nangu ban nangya phainai no. Manjak non ke to answer slanya nangnai ble. Ang mas manka. Ang manjak se. Hallelujah. Logi statement change khai da. Okay. Maybe norok. Am suk answer na bagay tiap tong mani ana. Am bagay na bahayo. No problem. Next time kel khai di. Tangi ang ngokong sai ke tini kengma borok tangi jani. Swngchar baikhe. Mane swngchar baikhe hini saiswa na. O swngchar bai tongkhor bai solaijak to mungno phatsa keno. Wan sugiyawi adopt khai khibu answer re khibu. Jemon tabuk church rogo phano. Okay. Lob lai tong layo. A lob lai mau tamni lobi tongka. Okay. Ang ba sumso ganang se o kaitor hini chiri khogui mukti baikhe lobi tong layo. Nung sogui rikya. Nung le tangi participate khlaibu. Ang bohai no sumso ganang o kaitor
नोंले तांगे बिन लगे लगे पार्टिसिपेट खालाय जे जागायाव लबलाय दंलायो आबरक बा समसक गोनां नंखाना आं बागान बरक समसक गोनां नै मोक्ति बाय कुंति बाय के काबलाय जायनि दंला नोंले तांगे लगिरो नों तांगे लगिरना खालाय आंले sak समसक गोनां नोंले तांगे लगिरो नोंबो थांगे रोसाबै दङ हाय हाय आं बहायनो sak समसक गोनां गोबांबा बर'रक जिसुनो बय बाक्सा जिसुनो मास माइनियाखौ यासागनानै शेप माइनियाखौ बर'क लब लायो आनि खावबो नों ओके फाइ दं फाइ जादि ओके आबा हाके फादिक अकाइतर फादिक नोंबा अलरेडी जिसुनो पयतो खलाय बखाव जिसुनो यासाग जाक संकेबा नों बिन लग लग तांगे फाइदिक रिंगि दङैबो ओके तांगे अकनो मा सातिनि हिंके फाटसाके बेबांना एडप्टा खलायदि ताम कक थाइ सलि दं काहामके रीड खलायदि ऑब्जर्व खलायदि नासिकदि ताम क्वेश्चन आबो आ क्वेश्चन आंसर आनि होइते ताम अंखना नांनाय अलेलि शयतान बक कक बायनो बरनो लामा कररि पा खेबले आबुनि बागिनो नों कगता फासिदि praise the lord जों ताम नुखा our faith in Jesus नों पयतो खलायो जिसुन already आंबो पयतो खलायो जिसुन already पयतो खलायनो ताम मान बेबा God's righteousness बेबा काइतोरनि righteousness transfer खलाय जागो नों पयतो खलायो नों मानजागना नांनाय मादा मानखा काइतोरनि बेबा काहामनो ओके मन खांगाके आ मन यागुलो ट्रांस ताम खलाय काइतो डिक्लेयर रो बेबा काहामनो ट्रांसफर खलायमान यागुलो निनो सुपुङै रोखा आबुन परके काइतो डिक्लेयर रो ताम नै ए अबो औ जे बरक आं जे काहामनो ट्रांसफर खलायमान बरक परफेक्ट काहाम माजराक्रै नो फॉल्ट नो मिस्टेक फुल ऑफ तामने प्योर कथार काहाम आबाके काइतो डिक्लेयर खलायो ननति काइतो डिक्लेयर खलायखा नों स्राय दा नेक्स्ट गताम सियाक दं जेफ्रु डिक्लेयर पाइखांकेनो ओके तेइबो सिंताम स्राय लास्टिं पीस चामफ्लाया जात खाकसामा एड ओंइ थांपायो सुपुंजागै थाङो आम बागिनो रांकरि फ्रुबो हानेयाव तामनाय वाना जाक मोखां रिएक्शन बाट तुस थैनाय क्या माहाया आरो गोरिंग्रा सितों खाकसामा दङो खाकसामा गोरै खाकसामा बरक लगि दङो खाकसामा गोरै खाकसामा माने खाकसामा मो सामया जात साबो तंग गोरै ताम तंग गोरै आबो ताइ मेटर खाइलिया every time बेबाग जरावो न चामया जात खाकसामा से मानजां केबा खाकसाङै रिलैक्स ओंइ दङै मानो आमबागै ताबुं नों चेक खाइना दिक नों रांकरि फ्रु पेनिक दा बरक लगिरिया फ्रु पेनिक दा बा मुंससक काइसे circumstances काइसे माइ तंग करंका आफ्रु नों खाकसामा गोरै दा ना every time खाकसाङै दा तंग सादि ताबुला आन्सार सिदि चामफ्लाया जात खाकसामा मानै सालब्रम खाकसाङै दा तंग नों काइतोन बेबा काहामनो रिसीव खलाय सालब्रम तंग थगै दा तंग नों ताबनि थानिवसे तंग थंमा बेगलाय फाइख्या खाकसांमा खाकसां र सुखा आनो तंग थंमा बेगलाय फाइख्या खाकसांमा खाकसां र सुखा आनो आबा हायदा डेली तंग थगै तंगनाय बदल दा नों डेली आ चामया जा तंग थंमाना मादे मानखा चामया जात खाकसांमाना मादे मानखा नों नांगौ ना मानखा मानानो ना बबो नायदि निनि आन्सार बबो नांगौ
manano masha manka ang a chamya da tong thong mano manoi daily enjoy khlais tongkha a samplaya zat khaksama manoi ang daily khaksangis tongkha abo haida na ta phanno khaksama nango boro mano ama hayo khuda boro nang kaitor kaham sadi tablo wisely answer ati Poitu Khlaikhe Kaitor-ni kaham rok no receive khlaina shape mano nang receive khlaijak da okay teitamo flawless Kaitor declare perfect no fault no mistake nei aro da nang chamya jat khaksangma chamya jat tongthokma mada mankha mane enjoy de khlai tongkha boro nang na mukri da phai tongma kya stop the khlaisinai Kaitor kaham kerikha kebo response nai tabule mungsa sage tei mungsa sakda hanjalangno abo haida kirimangi tongkha di tomoni ni answer thing ke nor kebo hini manja kebni khomda kre okay khoroksa phaigra ka mankha nei praise the lord takogo tom koloi Kaitor objak situng abo hayang situng amen asklaya o answer no nani kaksama mankha kaksangis tongwa tongthoma mankha tongthogis tongwa Kaitor bebak kaham no mankha ang daily enjoy khai tongaro ake Kaitor no mistake no fault perfect ama haika anan declare za abono srai je borok bo busuk sa hamsa za praise the lord burial Kaitor kaham manui enjoy khlai tongo wow Kaitor objak situng tebo tangi angoma haike sungsungui tong kangke live of phai Kaitor ko ya farman tiniya balukha okay onek tohni media 5 6 years 7 years rongkha live of phai Kaitor ko ya farmani garo puilan sim khana nai bodol norok botongo baksa tongo baksa krei tabuk phano nang khaksama nara nang okay nang tongthoma nara nang nang mathang nara nang osung tongmung sunglanya thangkangke ba asuk bisini yaglose mathang nara nang khaksama nara nang tongthoma nara nang nango aro sikung ke ba kuno agulai mas kring nai ble okay jema oro khorong nei se answer imano tamo kokoi mankha mane enjoy khlai tongo tai rok tamsla Kaitor-ni chamya jat khaksangmon mane je khaksangi tongmani amsuk bara tongthokmung tei dunia kre hallelujah tangi hinke je a chamya jat khaksangmon manai botei swngchar bai tei duljagya swngcharni khaksangmon tei khatungya mas mankha tei tam khatungnane borok tangi swngcharni khaksangmon khatunglaiba chuak nangui khada khaksangno nangui nailayo drugs awi khada khaksangno drugs ai nailayo park berai khade khaksangno park berai nailayo restaurant thangai khade khaksangno restaurant thangai sailayo okay hapan salailaisino te kupon hapan berai nailai na ara khaksangmo mara mano thangai nailayo khade khaksangno tangi borok ama hangi tong because bo chamya jat khaksangmo manyako bo chamya jat tongthokmano manyako aboni bagino bo podre pod jagao hai slai flai mang tongo same tini kabangma Jisu no Poitu Khlaikhe hunai rok bahaino okay kabangma jaga church rok slai nailayo arawaisa manyako araw khnaniyo anu okay makra bartei bari tonglayo tangai
kaisa jaga fix ngi manya kaisa jaga I tabulang khaksangkha tei kutula nangliya abo hasingsa nok tangma hedeba wati phaigen kwagi thango haina ha boro tangnai tangeri uka boro hasingsa kos kwak jau kha 3 bosor thangi na naite uka boro tangnai ru tangoi kha hasingsa go holongo nok tango hungkhe tei kutula na nangnoba fix ngi thangya deba tei nok se kwagi angka nok tei sena nangnoba ambagi no tangyo khaksangmani kok tong thongmani kok tinio ma ke salai tongna nangke nini langmao nang tei bufang puisa jangma hai kaijang ma hai puisa jago kaijak ama hai jaga tang situng kaijak haba kaijak hano tabuk bubar parjak bthai thaijak ama hai thai sok paina nangnai okay tomon khaksangkha okay samplajar khaksangmao khaksangui tongo samplajar tongthongmao tongthogui tongo samya jat kaitone hamarno manui enjoy khlai tongo okay tei mane nin thani kun confusion zikri kya tar mane no okay tei khoroksan thani bo khaksangma bagnani nungjogo ongkha tongthongma bagnani nungjogo ongkha hallelujah jebro khaksangma tamno hun amo srai singya tei khoroksan bakai yafanai ba yangle kaitor chungno tam barja yafar thanik okay thanik sagirokno norokno ang disciples ramka khaksang rokha tongthong rokha bebang nangmarokno supungkha norok ta kuplong kha thanik terong thang supungoi di obsuble hallelujah kaitor kaham ninani bisingde kaitor tam expect khlaiba bini kingdom extend nangthung bini ha forjak thang bake ha forjak ba khaksang jak samplajar khaksangmao khaksang jak samplajar tongthongmao tongthokjak okay a kaitor ni bebak kahamno receive khlaijak okay kaitor je kahamno declare khaimani a kahamo basajak a borok se kaitor ni hano extend khlaimanai ble a borok se khoroksono kahamno yafar manai ble nang se kahamda hamya kun srai singyaku sumsok da na kathar srai singyaku okay saksangno sumsok ni gosi tongku nang bake te khoroksono kathani kok saimanai chukna hano tui nang srai ngyaku bono bake chukna hani kok nang sanai Jisu no poitu khlai a poitu no tuise nang srai ngyaku nang bono bake poitu khlai ranai nang o thayo sokpai nangnai boro tongthongma beglai phaikya khaksangma khaksangro sukha ano oro phai nangnai nang ani langmano nini langma Mobrum ni nang khalai rekha oro phai nangnai nang ang kaitor ni hai langmano manjak nang oro sokpai nangnai hallelujah praise the Lord ambagino poitu khlaio nungke nangmo manjakna nangnai bobo kaitor ni beba righteousness no bobo okay a declaration no perfect te kun mistake kri kya you are perfect abono nang manjakna nangnai abono tui nang srai na nangnai champlaijar khaksangma abon ni ningna nangnai hallelujah praise the Lord aboni bagino chung tebo tola pori phege singnugu tam hungangke yang ojagono Roman chapter 5 verse 1 te 2 oron sungtong laikho tesi tola pori phege singnugu celebrating our hope experiencing God's glory okay sini khatung mano tui sing celebrate khai mana nangnai sing jeno mana thangi tongo abono tui salbrum celebration na nangnai salbrum celebration sing jeno na singi tongo abono tui are nang khaksang mao mane samplajar khaksang mano manjak samplajar tongthong mano manjak okay kaitor ka hamno receive khlaija kaitor tam declare khai gamno srai nang afro se nini aje khatungoi na singi tong mano tui nang enjoy khai manai ble celebration khai manai ble tini kengma borok daily problem no tui se paile engjak a soi no ke muitu semaya pogis tong ka baksa soi a muitu mani salbrum celebrate khaine rok ke tamni lob bo mathang jang mung no chungri wi phola no kanri wi piara no khlai kha ang hamsa sukha obah ke lobo
baksa ba Jisu nung phaidi angle sugia sumso aros kuluk jakho bo tiar tamo khaksang ma tamo tongthong ma tamo kolen den zikri ko bo ba ke nasingnani जोंनो मा नासिंनानि तापनाय बागिसो सावो हां confuse yang बखर मिहि तंतों सायब्ला नों आं ताबो तामनाङि तंका हानि नायतंनाय बदलिया ताबो अमो नांगौ नि सानाय सावै नायतंनाय बदलिया जों ताबो मानजाक मानै नासिंजाक आ बदल सपाय नांनाय हाकेसे तिनि ताबुक जिसु फाके नों खबजानाय ब्ला मोथांजां मुंनो चुमरिवै Polano kanriwoy tiarano khlaikhe ang hamsa sukha orong na nang or soppai jang nang ama hayo mutangjak no chumjak okay polano kanjak aro soppai jang nang kaitor kaham ambagino जों अ जागावो अ जे रोमान चैप्टर 5 जे जोंनो फोरोंगै दङ आबो जास्ट हायनो बाइबल भार्स पढियो हनि मुखस्थ खालायो बा आं परीक्षाबले आम हाई लेभेल नि या ननो या फानानो कगनो साव या फारमाना मानजाकनो नांनाय आं तमुनो तामनां आरो पाइले अमस नांगौ पाइले आम हाई जरा कुन दिनो बर नासिङि मानबो अब पॉसिबल साला Kaitor kaham nono boro khoroksa saka 10 tawo reading tong de o ma apro sa tuitu gana 10 tawo reading tong 10 tawo sa tuitu gana o ma ni kamsali ben thaka ni pen beng thaka ei mai khode apro sa mai nung pa ke tiar ma klaibo yang la 10 tawo sa nono talang nani pai khebla nung ma karja khable tabu se khaksama nango tabuso tongthoma nango sumso kakna nango Kaitor-ni Aroni nango Kaitor rutheng o Kaitor khairokdi are nung ama hai thayo siko hongke tini Jisu phake nung baga khobjangnai no nung khobjagiya aboni bagi no soiso khobjajak borok hongangke wow Mani rong makhang baike okay khaksang sugui tongthok sugui bollos lobu mathangja mungno chumriwi polano kanriwi tiarano khlaikhe ang hamsa sukha hallelujah tongai nai bobai mang mol brum ni bagai Kabnani nangla tong thok sugay tonggay nai bobai mang mol brum ni bagay thainani nangla tong thok sugay jora sampakha Hamzak telang nani ani logisho ano na phai nani jora sampakha Hamzak telang nani ani logisho ano na phai nani nung mama hai sing nangai ble azora sampa mano sijak mutangjak no sumrujak no sijak pholano kanrujak athayo haike seble dormo khlayo hungke homdin bokrong mihim jaknai homdin confuse nai katharno bisilia kahamno bisilia samplajar khaksamono silia samplajar tongtongmono bisilia dormon khlai tongkam hayungo ongkhode Christian dormoni
Jisu Kristan dormo yafana bagay phaya tamasuk dormo kabo tamasuk ani bodol nin bodol nin bagay cross thine Jisu nini bagay kaham no ranai Jisu nini bagay joto samplaya no ranai Jisu biang bodol biang dormo biang association biang tam paile asni to kan ngabo tiar ni ma hai tam choi phoi ni ko yang hallelujah Kaitor kaham te o kong nang sidi Jefferson Jisu no bukhawe Poitu Khlaikhe sing tam no man undeserved privilege okay undeserved privilege okay or sung no go NLT version of Romans chapter 5 verse ke 2 because of our faith Christ has brought us into this place of undeserved privilege nang deserve khaya nang asugna ni joggoya aro Jisu no asugraka mothang jak mo asugraka no mothang jak position up position nang deserve khlaya mothang jak nang deserve khlaya hyper no mothang ka hallelujah tangai sung tese tola pori feke sung nugo okay khoroksa borok share khlai di verse 7 no share khlai di kogborok share khlai di verse 7 8 no share khlai di 7 and 8 kogborok share khlai di verse 7 and 8 Romans chapter 5 verse 7 and 8 kan thani kogborok Bible kri share khlai di noro palke pori layana Kaitor kaham verse 7 and 8 tam sek tong khoroksa suk padafot share khlai di time waste ngo okay I've sidang pori one English by now most people would not be willing to die for an upright person though someone might perhaps be willing to die for a person who is specially good kogborok share khlai di kogborok by padafot okay but God showed his great love for us by sending Christ okay to die for us while we were still sinners borok kahamni bagi se khoroksa suk theimanano ba borok sutrangni bagui okay theinani abu kisani kokya praise the Lord borok kahamni bagi se borok theimanu borok khamyani bagi amse kalayabo Jisuni ni bagi cross thuyu mani nang borok kaham amon bagi ya nang hamya mothang jang ni jogolia amsike mark to sitraka Jefru Jisu chini bagi cross aga thuyo chung borok kaham bodoloya borok hamya bodolosi ke sungo sungsar no go borok kaham no joton thangi chubai layu borok hamya no le patta seriya baksa haine lama gana no sogoi monami ma tongo thui tomono lama khoroksa minister phano musasak ingkha bodol phainai government phainai nang tomono khoroksa romdi sikok phano khata nang manjaka okay khoroksa sungno chubana bagi phainai ba no saparakna bagi phainai yakung yak sabairana bagi phainai piaba nang sikok jorawo nini bagi yakung yak okay yakung yak ganage busak ganage bujak phainai sabong kabo Jisu nang dagai jorawo nang sumsok jorawo nang sitra jorawo botok khlaijaknai khokte musurjaknai rathar-jaknai okay krosaka thangai buthar-jaknai okay lasima singja khlaijaknai sabung Jisu borok kahamno borok chubana bagi thango ke borok khamyano ke chubaya borok khamyano chubana bagi phainai khoroksa susugno abo sabung kabo Jisu Christ simisi nang sumsok jorawo nini bagi buthar-jaknai Jisu borok simiya even
थैनायनि जागायाव नों rejected peace दंमानि आमहाय जरानो accepted peace खालायखा accepted बरक खालायखा perfect खालायखा आबो साबुखौ जिसु undeserved privilege जे position जे काहामनो जों deserve से खालाया आबो जों मानखा जिसु ख्रिस्ट तै हालेलुया praise the Lord आबो मान खानगाबनो आबो रजाक already साबनि बागै जतो बरकनि बागै undeserved privilege आम मोथांजाक मु आबो जतोनि बागै फला जतोनि बागै चुकनाहा जतोनि बागै नों मोचुमु नांगो हंके निनि बागैबो हालेलुया praise the Lord चुकनाहा कुन पर्सनालिटी करे बमा थाने जतोनि बागै आबो मोथांजाक मु जतोनि बागै खाकसांमु जतोनि बागै तंथकमु जतोनि बागै साकाहाम जतोनि नार नांसिमि सादि नों नांया हंकेले अब possible या नांगो हंके काइतो रुगो फियाबो नों तिनि सिक जरा ओके जिसु बाय तामनाय करंजाक थानसांजा अब तिनि कोगे मियानि कोगे बालोखा माने मानखा बो अब स्कक गताबो मानखा नंके नंबो लबसिदि नंबो रसाबसिदि तामनै मथांजा मुंनो चुमरिवै फला न कानरिवै तियारा न खलाइखा आं हमसा सुखा जरा सामपाखा हमजों तलांजांनानि ani logisho anona fainani jora sampakha hamzak langjangnani ani logisho anona fainani praise the Lord okay obo hungke jisuno poito khlai je mana nangmaro मान खांके तो थिंग तो माइया हूँ तिनी यासगिना दिता अब लेर कहानी करी खुबले तापन ले रेखो ताबु बेबाग यासगिना मान खुना पोइतो खलाई के बेबाग मान बायने बो खाबै नि पोइतो खलाई बेबाग मान बायने ऑलरेडी पोइतो खलाई मान जाके तो वाव हालेलुया नों बसुक सा हमसा जा अब हंके जिसुनो पोइतो खलाई मान जाक नाय काइतो नारनि मान जाक नाय रो ओके ते मान जाक रो ले हमसा जा कताबो जिसुनो पोइतो खलाई मानि बाय काइतो नारनि बेबां मान यागुलो खाकसांजाक तंथकजाक ओके हालेलुया बेबां कप्लाइनो यासकजाक आबो आसबायतस थागियाको डिक्लेयर खाइजाक परफेक्ट नै आसबायतस थागियाको अनडिजर्व प्रिविलेज ओके मानानि जुगया आमहाय पोजिशन मानका बसानि पोजिशन मानका चुकनाहानि बरकनका आबरकनि यागुलो पोइतो खलाई काइतो नारनि मानमानि यागुलो पोइतो खलाई पाई काइतो नारनि मानमानि यागुलो tamo okay tam manang tong khonai di verse 3 when we run into problems and trials we can rejoice too nisau kai tu naron ke tam man champlaya khaksang ma champlaya tongthok ma perfect okay bebak kaham teitamo undeserved privileged position okay kai tu naron manmani akai tu naran man yagulon tam phai ingkangke problems phayo teitam phai trials phayo temptations rok phayo ab boroni phai ke bebuk sangsani tanglan nang sangsani borok ni achokna hani borok age o sangsar bandono nasigi tongnai bo nono bahage bini phaising talangi man temptation problems te kabang ma aga trials rok phainai porla verse 3 tam se ekdom kokbro share khladi khoroksa तो मुंगनो राइट के ट्रांसलेट खाइजां के तो आरो परिमा बेबसं बुजिनाय verse 3 काइदो काहाम दको नो शेयर खाइथोंसिन तो मुंगनो न काइतो न बेबा काहाम रिसीव खाइकेब्ले नों रेडी तंसि संसानि बेबा खामिया नि फाइजों बमा हाके फाइ फाइ मानन मेसेंजर नाम हाया आ फाइ पुरो तामुंनाय तेमो tamo endurance teibo khalok mas sintanibo patience sintanibo develop ngai teibo kaitor ni phaisingo chini tamnai khatungma teibo kaitor ni phaisingo khalokma hallelujah tini kuma borok nai di kaitor naroni kaham man yagulo sangsani problem je pro sok payo beba kaham kesari thangjak bayo tangai oje
Kaitor-ni man kangke tei Swngchar-ni borok ya chuknahani borok wngkha Kaitor-ni borok wngkha aboni pogui thangjago okay Swngchar-ni kahamno expect khailiu Swngchar-ni borok yafa khroptong Swngchar-ni borok kaham hontong Swngchar-ni borok appreciate khaitong abo khatonglaiu are nung Swngchar-ni borok wngkha Swngchar-ni borok nini bagui yafa khropnai ble nung Swngchar-ni borok wngkha Swngchar-ni borok no choba phainai ble nung Swngchar-ni borok wngkha Swngchar-ni borok no okay kwbangma comfort rok phainai ble no nung tei Swngchar-ni liya nung chuknahani Kaitor-ni wngkha nung Jisu no bwkhabai Poitu Khlaikma bagui tei Swngchar-ni ro kaham tubui phailia problem tubui phaijinai trials tubui phaijinai temptation tubui phaijinai podrepot hamya tubui phaijinai okay or the church no khanawing tongna ble jepro problems phainai jepro trials phainai jepro temptation phainai nin thaniwo develop tamana nangnai endurance khalok mas develop na nangnai praise the lord nangabo surprise ta nangdi umbatang haika umbatang no surprise ta nangdi okay nung Kaitor-ni borok hingke nung Swngchar-ni dusman wngkha Swngchar tei kaham no yafalia hamya simis yafana bagui phaisinai jepro ama haijoro nung khalogo okay nung endurance ama ajaga develop ngo logi login tamna hingke okay tebo tam sokpaina hingke endurance develops strength of character nini choritro nini character develop ngai hallelujah praise the lord je borok problem phaipro problem no mesene rohoro trials phaipro trials no mesene rohoro jangjal phaipro jangjal no mesene rohoro kwbangma hamya phaipro hamya no mesene rohoro a borok tamni mari tam grangni mari bongkha sak soinai mane patient Kaitor-ni phaising khatungui tongbo okay botei o Swngchar-ni problem rok ki message agya okay ambagi aje khalok mau bo tamung develop bungu je borok khalok mau Kaitor-ni phaising khatung mau khalok mau develop a borok tam bo jaga develop bungke bo character develop bungu choritro develop bungu praise the lord je borok choritro develop bungu a borok tam ke character strengthened okay our confidence confident hope of salvation je borok choritro gnang a borok muthang jok mungno tui tamo pura full confident ngi thango choritro je thik okay character je thik kemo borok tamui thang okay khalogui manyani bagi choritro hamyangi thango problems no meseni meni bagi choritro hamyangi thango haible okay kwbangma tomung sitra tongnani tebo sep sokpayo bufro jefru nung Kaitor-o okay jefru Jisu nung Poitu Khlaio okay kwbangma chamung sitra sanan nungmung sitra nungnani kwbangma tamnai hamya samung khlainani kwbangma raida saya kajinani kwbangma tomung sitra chamung sitra nungmung sitra character hamyangna bagui amai sep sokpayo jefru nung Kristo no bwkhabai Poitu Khlaio nung tomung no problem no meseni manya hingke a khalokma nino developing yangnai a khalokma developing yang mane choritro developing yangnai choritro developing yang mane no muthangjak lori sinai muthangjak lori na sengsinai muthangjak kwak na sengsinai tangai o muthangjak thik ni tongna bagui khalokma thik na nangnai khalokma thik hingke tamna nangnai aro choritro develop nai aro choritro aro haikaba character develop khang tamnai muthangjak thik ari nung kun tomung sidra tomos kre nini muthangjak tang losnai ba nini kuno hamya samung hamya nungmung hamya tomung hamya ko amai gdalmas kre nini muthangjak lo tang losnai ba nini tang losnai ba nini muthangjak lo tangai okay kwagui thangnai kosogui thangnai ba no amai muthangjak mo ti kungma borok tangi srai srai ingya tangi confused nung kubunda tini Jisu phai khode khobjang no hingke tangi kungma borok srapsa nilar mangra tangi hingke bini choritro kisa bedal tongo bini khalok mo bedal tongo bo problem bai messenger bo problem no messeni manja athini mo se muthangjak mo ti kungma borok confused pep je borok problem no messeno je borok khalogo Kaitor-ni phaisingo je borok character choritro thik a borok ni muthangjak mu loria asan krak thik thong thong praise the lord Kaitor kaham awni bagino tini nung srai srai ingdi abahai no hangkangke nung tei wana nanglia tos tong thok sirina oro je tini salaijak bebang nin thani thik tongke tos tong thok sirina okay nini champlejar khaksama tongo champlejar tong thong ma tongo okay Kaitor-ni bebak kaham nin ro tei Kaitor declare khlaimana perfect abo ajaga nung okay tei bo jaga hangkake position undeserved privilege ama position no nung manjak okay problem no mesero nung okay khalokma Kaitor-ni phaisingo tei tamo
nini choritrok pura high developing jak choritrok thik mathang pun thik te bisingo phola nono control khlai tongo bisingo phola kaitor be nini halok salbrom oh te wana jakna krikya amage tini singtam srungi tongke poitu khlaima bai Kaitor-ni Aroni kaham bo burung burung sokpayo logi logi no Swngchar-ni hamya bo burung burung sokpayo jepro Kaitor-ni Aroni kaham manei burung burung kaham no man yagulo ayang burung burung Swngchar-ni problem phaipro o Kaitor-ni kaham ba ke nangabro mesena nangnai kwbangma borok Kaitor no Jisu no poitu khlaimani yagulo Kaitor-ni Aroni beba kaham no receive khlaiyange khlaio but problem phaipro kosogoi thangjakbayo chung abo hai unglai thai kroi hallelujah praise the Lord kaklayo tinin live session no magnang liya na bahai made man khasari made man khatini mungsasak katalon receive khlai man khatini kaidor kaha hallelujah okay haini hai te waisa or samung no loboi chung live session no close khailai siwan mathang jang mung no chumriwi nang loboi man katabule tomung no je samaro bebang nin thani fit ke pholano kanriwui tiarano khlaikha ang hamsa sukha mathang jang mung no chumriwi pholano kanriwui tiarano khlaikha ang hamsa sukha tonggei nai bobai mang mol brom ni bagai kabna ni nanggela tong thok sugai tonggei nai bobai mang mol brom ni bagai theina ni nanggela tong thok sugai hallelujah jora sampakha hamjak telangjang nani ani logisho anona phai nani Jisu sini logisong Jisu ni logisong chung chini logisong Jisu bini logisong chung bo chung na phai na tangi tongo bo kok sungi klangka pholano roi engagement ring kan ma hai pholano kanri klangka tabo kaile pandani bagi na faina thangi tong thaising je sajakmani bebang nin rongke amahai thayon nangke joggong khanang kaile panda khobjaknani tini phage tini khobjaknai amen amsono siteng ambai afan nang kaplai ke bless khaim bagi nini kaplai kok bai ambai live session ni bagi je khanai jo to nin thani afar thank you lord nini kok no je chuina nai rok haka hamo je nin kok tomun klai kanke aborok okay botei toire oi tongo simaya bo tosto nai bo ar banai bathai thai nai nini mungte bu kusu kholob jang thangi tonglo thank you bebang nin thani afro tong thok su kaplai ku Jisu ni mungbai amen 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 am sunu siteng hambai kaidor table of jak siteng amen